nahalan hüyange subscribers numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu yelakpe jai tamnang. Teman moilan-e shingpu KBCM, Konyak Baptist Church Mon Town lan-e yopnok üla wi shoyange, hat ngayam wange, teya hatnyoi anpong yate ngoi she inauguration program yah mepu teman moilan-e shingnang. Tenyih hatüopa üla yopnok me üwangpa hatnyoi devotional service me omlak jingne she taowe ongyangki. Tüokhei laipulan numan-e teman yopnok-a hangke wiye ngohnang, üne tenyihpu program-a hangke yah hatüo üjeng-a haotamlak jingne she hatüo video yah-a peipu ngohnang. Tenyihpu service me yongpulan-e ngaowante taowe shing okpu üne jaiyapu points ütam ja hatüo kih ngohki. Number ja me, Asian continent me japhei japhei sheyongpu yopnok-a sha teman wiye ngohpu KBCM yopnok she inang. Üne teman yopnok seating capacity-a 10,000 seating capacity ngohpu-o moilan-e jaiyelak jingne she hatüo jai tamnang. Teshin yongpu 10,000 seating capacity ngohyapoi tenyih taowe nge okpu-a hatüo 10,000 seating capacity nohe ma te ye, ülao chair lan, ülao benches lan adjust ne mengpu nge okyangki. Üne tao yashan-e teipu-a, üting me Konyak population-a teshin-e yonge ngohnang no she taowe taiye tüopu hatüo ja ngohyangki. As a YouTuber taowe taipu-a, hüke kahtalan jamwante yongyange üjing channel te subscribe ne mengkei she ikema, hüko hüko min min she yapoi 5,000 subscribers-a tao ha shepu she taowe hüke taipu ja ngohyangki. Hüpoi hango yeji, hatüowa as a part of joke hei ipei. Üne nyi shepupa me taowe jaiyapu-a, hatüo yopnok wilak jingne she 2013 January likyang yikhao me wangpu she inang. Üne tening 2023 kema wangpeng pen mong me iman-e ünyei ne construction committee convener üpa Thongwang woiyange, üne Bumeinok me Reverend Pastor pa, üpa Nangom hüyange Deacon Board me woiyange iman wangpeng pen mong me yonge shaoshiyange, hüke wi okpu teman moilan-e jaiyalak jingne she hatüo i tamnang. Tenyihpu program me konnyüopulan-e, mongmei ngao ipulan-e, üne hemlokpulan-e hangke part jon hatüo teman moilan-e shinge yahlak jingne she shokono-e hüke haonang, teman moilan-e hatüo te laiye taiya. Üwangne ngaopulan yo me mongmei ngao ipu-a teman phei, teman minister pa, üpa CL John iye iyangki. Hango kam inang totalan-o, hüyangpalan, yano yoyange, manong yoyange, yano yoyange, hatüo yo pha. Hatüolan-e pha. Iye ipu-a minister lan, MLA lan, hakpa longwang namelan, yeshikema government employees lan-e yopnok wilak jingne she jamhei phongpu phayangki. Hüpoi hatüo tokte jamhei phongpu phapu-a, koilai shangyange, hajira toi lingyange, numan-a nan winyange, hipak winyange, khao ja ngohpu khao ja pha, khao nyi ngohpu khao nyi pha, khao pen ngohpu hüke khao pen phayange, hatüo jamhei phongpu sheyong. Hatüo jingne hatüo yopnok-a wi okpu she iyange, teman minister pa CL John kaiye ipu teman moilan-e jaiyangki. Üne hatüopa program me yongpulan-e-o numan-e shingeyahlak jingne she hüke i tamnang. Üne nyi shepupa me construction committee convener üpa Thongwang-e ipu-a, iye Kahwang te hükepu nyi-e hipak üyin ümei pha tampu jingne minyong phapu iyangki. Construction committee lan i me woiyange, hüyange Bumeinok yikhao me Reverend üpa Nangom phei woiyange, shaoshanpalan shaoshannyulan iman hüke toi lingwante Kahwange paoyange, üyin ümei me angpu jingne minyong phapu üpa Thongwang-e iyangki. Üne ünyei ne toi lingpulan, teshin yongpu yopnok, teshin taopu yopnok lingwante toi lingpulan-e mayapu, üne takhei tenpu hango yenangpe yong meiye hatüopa yopnok wiye shopu jingne iye Kahwang te minyong phapu iyangki. Üne iyepu-a 2019 or 20 pangpa me wange, hüke COVID-19 jingne wangpeng nyi tokte hipak winpu jingne, hatüo yopnok-a mamshe yeshopu-a hatüo jingne ngohnang she ipu, iye hatüo jai tamyangki. Tenyihpu yopnok taitam me konnyüolak jingne teman KBBB Executive Secretary pa te phashipu, hüpoi iye operation yahyange ngohpu ne menge, hipak laowe ngaone yokpu jingne, i jing hipak-a ülao speaker pa te phayangki. Reverend Doctor Zelhou Keyho, NBCC General Secretary-e nyüowe leipu me taowe shinge okpu-a, Nagaland me Baptist bumeinoklan-a 1724 ngohnang she ipu shing okyangki. Üne-o hatüopa bumeinoklan me Baptist shangtoi-a 7,16,555 ngohnang she iyangki. Kahtoknyu mepu 128 countries lan jamyange lingpu Baptist khongtap me Baptist shangtoi shepangpu-a teman Nagaland ngohnang she ipu jaiyangki. Sha teman-e shing oklak-a Christian jamjam jiapoi kahtoknyu me Baptist Christianlan-a pange yenangpu shing okpu ja ngohyangki. Iye konnyüopu ngao me ipu-a, sha-a wiye ngohpu yopnok me, tenyih jampu kih hipak phi me Christianlan jamyange ngoh kema yopnok-a yong shimei yaomei tailak. Tenyihpu ju me ülao countries lan me Germany, England, Australia lan kihpu me wangpeng ja me haja tokte haja jelalan yopnok tüohyange taipu, üne jam yopnok te yeyipulan ngohnang. Hatüo kih-e teman jelalan-o yetailak jingne nahalan te Kahwang ngaolan invest ne menglak wongpong. Tüokih-e invest ne meng ma-a, teman wunyu wupa ne menge taiyapoi, hayam huyamlan-e yopnok toishao-a linge tailak. Üne tenyih jampu kih hatüopa yopnok-a aope-o ükyang me yahanglak she iyange konnyüo ngao leipu ngohyangki. Tüokhei leipulan numante KBCM yopnok-a hangke wiye ngohnangki, üne ünyei ne tenyihpu devotional service-a hangke ya, hatüo teman moilan-e shinge, üne moiman jane mengklak she taiyange, hatüopa video share ne mengpu ngohnang. Tüokhei leipulan numante minyong phapu, hatüo jai tamnang.